Onde mbunge nene icokerete nyuma ya rutha runene, mukariri giti wa kamiti ya watho na kioto, uria niwe mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara, naugite kuri na ndwaria cia bata iria ibangiririo gukurukia mpongeri ya mathabu ja thirikari, niyo supplementary budget. Murugara augite rwaria rwegie kubangania IEBC kairi rukaewa gitio niuntu kuri na nteere igwitia kuthithia ithurano binini, nibio by-election. Augite mubango jwa yendekithia ria nyomba cia maguri ja nthi ni untu bungi buria bwirigiri gutungatirwa na mpwi kenda mibango ya thirikari itikareme. Kagita karia bunge nene icokerete ciikaro ciayo muthenya wa mundi nyuma ya rutha ruraja, mwikari giti wa kamiti ya watho bungeni, uria niwe mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara, ari gukwambiria muthenya wa ru, bunge ino ni ibanganitie kwambiria ciikaro ino na mantu kathumba maria ni ma gitumi kinene kiri witi na mbere bwa nthi ino. Mamwe ma mauntu maria bunge ino ikethirwa ikiraithiria ni kwariria na gwitikia ripoti ya kamiti ya ngwataniro, kamiti iria yathithagia waraniri nyombani ya Bomas a muji wa Nairobi mwaka muthiru. Ripoti ya watho bwa ugoti bwa waki bwa nyomba cia bei ya nthi ni kwirigirwa kwarirua amwe na ubangani bwa kigina gia supplementary budget. Ikambira rwa afternoon, ukona mantu maingi muno mambira kuja. NADCO report ira ya National Dialogue Committee ikaigua riogo, the Affordable Housing Bill ikaya, itukwenda cingi ciikwe before JLAC, the Security Laws Amendment ira cia security ciyite, na inya statute miscellaneous amendments iciyite, na kuma agu bukona inya tukirutha supplementary budget. Kuu twina mantu maingi muno muno makurutha, ma thirikari, ma mbunge na ma kamiti cietu. Mubunge jwa Tharaka ari gutari bwa commissioners bajeru ba kamiti ya IEBC ni untu bungi bukethirwa bibwambire kuraithirua kenda gutigira ithurano binini biria bikurigirwa kuthithika ni bikuthi na mbere. NADCO report yina proposal ya IEBC, lakini iri ona itari ogo, IEBC ni kwenda kunenkwa umuhimu sana. Through the IEBC, kaingo mantu ma monthe marugamite mathi na mbere. Mbere yambagira na iria itagwa Constitution of Selection Panel. Agu no bakutheta mono bakiuga no mwanka upinzani na thirikari bagwatanire through the selection panel embega. Lakini whichever way, na bura gukathi, IEBC niyo yagiri kunenkwa priority ye number one. Nontu kwina constituency imwe kana ciiri itarutha by-election, na twina wards mbingi mono ikwenda by-election na ti nduthe. Murugara akiuga guti buri Rais William Ruto agatonyera utari bwa commissioners baba ta buria ngwataniro ya Azimio ikuthi na mbere kuuga. Capture, tutimenya capture bwega, nontu ona boria ringi bari na thirikari ya Uhuru Kenyatta, nobu twauga ibaruthitwe, nontu they had the numbers. Indi ugu thirikari niyo yina numbers. Na gwiria mbunge ni inu democracy, numbers icio ciithagwa ikiendekana. Wina cio, ukathi bwega, utena cio, mantu maku matiuntu kuthi bwega. Lakini tukwona president, ona igua akanenkania guidance, atiagiri kwagi interfere directly. Nontu kana kwina formula iria itumagirwa, na niyo yagiri gutumirwa, selection panel ikaruthwa, alafu tukathurirwa antu ba IEBC. Murugara ariuga ugiti bwa goti ya waki bwa nyomba ja bei ya nthi ni untu bungi bukaraithirwe bwi bwa mbere kenda gutigira thirikari ni kuthi na mbere kuthurania ugoti bubu mbere ya mweri tuthiite wa ithatu. Ugoti buria kwa thaa ino burungamitwe ni koti. Ikanenkwa priority mono. Inu ndiaria without hesitation, nontu mbeca cia February ciomba kurea kugitwa. Lakini mbie thirikari kenda mbeca cia March igitwa. Koguo ikanenkwa priority, kaingwe kerukua yi an act of parliament, president amikie saini na yambire gutumika. In as much as appeal ni thiite na mbere in the court of appeal. Lakini indi gakinya gatuika academic exercise. Yaani agu ni mantu ma gikithomo, i nontu gukaigua twakerukire mantu agu, twekira the Affordable Housing Act. Ni ekwenda kunintwa parliament, kaingwe kerukue. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.